Шыра аймаандағы Азах Сӧӧт аал чӧбінің ӧрт ӱзӱрҷең пос машиназы пар. Тик ниместең пірее хорылыс полыбысса, ол кирек орынзар табырах чіде салча. Аның цистерназына 4 тонна суғ кірче. Штатта ӧрт ӱзӱрҷең пір кізі, олох водитель полып тоғынча. Аалда пос кӧңнінең ӧрт ӱзӱрҷеңнернің дружиназы тӧстелген. Анда ӧӧнінде чииттер. Олар чазыда хуруғ от кӧйібіссе, суғ урған ранецтернең тузаланчалар. Ӧрт ӱзӱрерге тӱзімніг тиріг. Пӱӱл часхыда машина тӧрт хати чолға сыххан. Пір хығыртығ аалзар полған, пасха киректерде чазыдағы паза тимір чол хастада хуруғ от кӧйчеткенін ӱзӱрерге киліскен. Пірее поезд пістің парза, ниме, анаң или пассажир, или грузовой, или поезд парза, анаң парча чирде, ниме, ӧрт кӧйісче. Піс уже чыл сай, ниме, ол пу теманы, значит, кӧдірчебіс, но чыл сай ӧрт всё равно кӧйісче. Азах Сӧӧт аалда 2015 чылда часхыда улуғ ӧрт сығып, 22 тура кӧй парған. 42 сӧбіре чурт чох халған. Че хазна оларны тастабаан, олох чылда туралар пӱдіріп пирген. Андағ сайыс соонаң чон сизіктіг поларға кирек. Че прай ла кізі ӧрт сығарбас синнерге тудынминча. Учурбаан кӱлні контейнерларға апарчалар. Анаң ол контейнерде анда ол ӧрт пол парчадыр. Нинҷе хати машина пістің парып ол ӧртті учурча. То вот ибіразында ӧрт танысчалар, видимо, кӧйгісчелер, вот сӧп-сапты. Ну, так что вот піди сағынзаң, ӱгретпеен пісті ещё вот ол улуғ ӧрт. Пу наада аал чӧбі пос кӧңнінең ӧрт ӱзӱрҷеңнер дружиналарына хабазар республика программазында аралазып, 82 муң салковай холға кирген. 38 муң ӧртті чил кӱзінең ӱзӱрҷең тиріге парыбысхан. Халған ахча машина, ГСМ аларға хорадылар. Пӱӱл часхыда наа тиріг сыныхтағны чахсы иртібісті. Пістің пар, ниме, ранцевый огнетушительлер. И если сравнить пу воздуходувкадаң, то, наверное, пістің тӧрт ранцевый огнетушитель пар, ол чалғызаан заменять полча, ол чахсы ниме. Республикада ӧрттең хорғыстығ тус 12 майға читіре чарлал парған. Кізілерге арығ тайғаларзар чол сығарға чарадылбинча. Ідӧк иб аразындағы паза ӱчіктегі сӧп-сапты ӧртирге чарабас. Сайбағ иткен кізі административнай нандырығға тартылча.